إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse, ser frer, ser, par nou dir seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, kan li pe konsey nou, li dir, "تعلموا سورة البقرة." Aprann Sourat al-Baqarah. "فإن أخذها بركة." Sertennman, enn kikenn ki aprann li, ki pran li, li gagn benediksion. "وتركها خسارة." Selwi ki kit li, li al zwenn ladestriksion. "لا يستطيعها البطلة." Enn kikenn ki finn touse par mesanste, par lasorselri, li pa pou kapav aprann sa soura la. Depi sa hadis la, ser frer, ser, nou trouv parmi bann valer Sourat al-Baqarah. Koumanse, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou enn de bann fason ki nou amenn benediksion dan nou lavi. Benediksion se kwa? Se ki enn kiksoz ki mem li tigit nou ena li, me selman li pou profit nou. Enn kiksoz, mem li tigit, me selman li pou profit nou. Se pou sa nou pou trouv ki dan bann enn, sa ki nou apel tahiyatul Islam, salitasion dan Lislam, nou demann Allah pou met barakat dan kiksoz sa dimoun ki nou finn zwenn la. Kan nou dir li, "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Lape, pitie Allah ek so benediksion lor twa. Vedir, enn fwa ki nou demann sa kiksoz la pou sa dimoun la, eksepte tou sa ki li posede pou vinn enn kiksoz ki pou profit li. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get lor enn nouvo marye, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki dwa ki ansegn nou pou dir li? Se, "Barakallahu lak." Ki Allah donn twa benediksion. Parski li pe al koumans enn nouvo lavi. Ki difikilte, ki problem, ki fasilite li pou fer fas, e se Allah ki kone. Apartir de la, pli gran kiksoz ki nou kapav demande pou sa frer la, pou sa ser la, se ki ena benediksion Allah dan zot lavi. Mem dan ou travay. Ser frer, kouma nou deza dir li, parfwa letan ou gete, letan ou rant dan travay, ou trouv lor lakes inn ekrir Hamim la tunsarun, lao inn ekrir dwa barakat. Pa kone kot li sorti sa. Pa kone kot li sorti. Ou trouv enn kad inn ekrir Hamim la tunsarun, lao inn ekrir dwa pou barakat. Ane. Antouka, sa ki sir, pa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki inn ansegn sa. Sa sir. Kot li sorti, difisil la, se pa dir. Enn kiksoz kan pa finn sort depi dimoun ki nou ti bizin pe gagn konesans depi li, laposibilite kot li sorti tro boukou aster. Tro boukou. Ki ofet pou enn dimoun gagn benediksion dan so lavi, li retourn ver Souratul Baqarah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign dir nou, "Tarkuha khasara." Enn kikenn ki kit sa soura la, kouma nou dir dan langaz kreol, li al zwenn tase. Kone, parski mwa, mo trouv soura la long. Sa enn pli long soura dan Koran, non? Mo trouv li tro long. Answit, letan mo gete, mo trouv, on dire bann mo inpe dir, ou kone, li pa pe koz lor zour Qiyama, kot nou tann Jannah, Nar, on dire bann mo nou abitie. Nou pa tann sa ladan. Donk, li pran nou enn tigit plis letan. Me si nou get konbien letan li kapav pran nou, oule dan 5 zour mo resi terminn Souratul Baqarah, dan 5 zour, dan lektir 30, 30 minit, mo pe amenn benediksion dan mo lavi toulezour. Dan 5 zour, 30, 30 minit, mo pe amenn enn de bann mwayin pou protez mwa kont ladestriksion. Answit, parmi bann kiksoz ki enn dimoun kapav teste limem, eski li'nn touse par zalouzi, eski li'nn touse par mesanste, seki li koumans aprann sa soura la. Li koumans aprann li. Ou trouv li aprann enn bout, aprann enn bout, aprann enn bout, ariv enn moman, li kite. Mo pou rekoumans aprann li. Li rekoumanse, li lir, li lir, apre ki arive, li rekite. Sa dimoun la fini konn li ena enn problem. Sa se parol Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam. Apartir de la, ser frer, ser, dan premie rakat, se enn parti dan Suratul Baqara, dan lafin, premie juz, premie sipara, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki li finn amenn kom enn tes, wa idh ibtala Ibrahim rabbah. E kan Allah subhanahu wa ta'ala li finn amenn kom enn tes pou Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, se kisannla? Ser frer, se limem ki, kouma nou dir, limem papa de linisite d'Allah. Malgre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le dernie mesaze, e nou bizin swiv so din, apar so din, pena okenn din ki pou aksepte opre d'Allah, me selman limem li Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gagn lord, "Fattabi'u millata Ibrahim hanifa." Swiv fason de fer de Ibrahim alayhi salam. Swiv so fason de fer. Dan twa to fason de fer, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan to swiv li, lerla nou amenn bann lezot azisteman. Kan ou get par exanp lor Hajj, Tawaf, Kaaba, Safa Marwa, Mina, pe koz kisannla so lavi la? Kan ou get dan linterval Hajj, kan nou pe koz kourbani, nou pe koz kisannla la? Ibrahim alayhi salam. Nou pe koz Ibrahim alayhi salam. Kan nou koz linisite d'Allah, Allah subhanahu wa ta'ala inik, ki pa pou gagn drwa ador zetwal, lalinn, soley. Kisannla inn koumans par sa? Ibrahim alayhi salam, dan soura 6, soura An'am. Se pou sa ki, san ki mo rann mwa kont, dan salat, li vinn enn pilie dan namaz, enn pilie. Enn pilie se kwa dan namaz? Enn pilie dan namaz se ki ou kone ou pa kone, ou fer li par expre, ou pa'nn fer li par expre, kouma ou rat li, ou namaz pa konte. La, si nou sort enn tigit andeor size, nou poz enn kestion, konbien pilie dan namaz ena? Ki sa bann pilie la sa? Maye la. La pou al maye la, pa poz kestion bay. Ou fer nou abriti tou la. Bon, kit li. Nou revini. Sa se enn pilie dan namaz. Ki kiksoz? Daroud Ibrahim. Me avan nou vinn avek Daroud Ibrahim, nou pran enn lot lexanp. Premie takbir dan namaz, Allahu Akbar. Se pa enn obligasion sa. Se enn pilie, li pli for la. Kifer? Enn obligasion, kan ou rat li, ou koriz li avek sizda sahou. Enn obligasion, kan ou rat li, ou ankor dan namaz la, ou koriz li ek sizda sahou. Me enn pilie, ou rat li, sa rakat la tonbe, ou bizin refer enn nouvo rakat. Dan trwaziem rakat, mo bliye fer roukou. Kouma mo al mazinn li dan sizda, sa rakat la tom otomatik, mo kontign mo namaz, mo debout, letan mo redebout, mo pa debout dan katriem, mo redebout dan trwaziem, parski sa ki trwaziem mo fek fer la, fini anile li, parski mo rat enn pilie ladan. Lexanp pou pli fasil nou rapel li, ser frer, ser, se premie takbir, takbiratul ihram, oubien takbiratul tahrima, kouma ou pou apel li. Sa premie takbir la, li enn pilie. Vedir enn dimoun pa kapav rant dan namaz, me to pa ankor koumans namaz. To pa ankor koumans namaz. Ou kone erer la kot vini? Erer kapital ki boukou mousalli fer, se ki imam dir Allahu Akbar, zot pa pronons takbir. Zot pa prononse. Zot zis fer aksion deryer imam. Ser frer, ou oblize fer ou takbir ou osi. Ena kapav premie fwa pou tann sa la. Parski konpran, enn imam se kisannla? Innama ju'ila al-imamu liyu'tamma bih. Finn met enn imam pou to swiv li. Si pa met sa imam la la, letan sannla pe fer roukou laba, lot la inn ariv dan sizda laba, aster sannla pe koumans namaz li, sannla pe termine. Ti pou ena enn dezord, wi, non? Inn met enn imam pou zot tou al dapre instriksion ki li done. Me selman parol, parol. Kisannla ki bizin prononse? Mwa, mo bizin pronons mo parol. Kan imam dir Allahu Akbar, ki vedir sa Allahu Akbar la? Vedir, o zot ki deryer mwa, koumans zot namaz. Li'nn dir Allahu Akbar pou li. Me selman li'nn fer li a ot vwa pou bann ki deryer li swiv li. Be mwa, mo deryer li, mo zis fer sa. Be kan mo'nn rant dan namaz alor? Imam inn dir sa pou mwa? Zame imam inn dir sa pou mwa. Zame imam inn dir sa pou mwa. Imam inn dir sa pou li, li. Dan namaz sounna, dan namaz nafil, kouma nou koumans rant dan namaz? Allahu Akbar. Fodre mo pronons pou mwa. Si net sa, ser frer, mo zis fer aksion deryer imam. Imam pe pronons tou pou mwa. Zame. Zame li koumsa. Sa enn pilie. Kouma mo dir, la, aster kan mo reflesi, mo al gete, be, konbien fwa mo pa'nn dir sa takbir la? Pourtan, pandan la, konbien tan mo fer zefor, mo vinn fer swalat. Me li reste, alhamdulillah, mo'nn resi aprann li. Me dan lot kote, mo pe trouv ki, aster mo pe konpran kifer mo namaz pa profit mwa. Parski zame mo ti pe rant dan namaz. Nou pe trouv li leze, kan nou pe trouv li sitan tro grav aster, nou pe dir, non, li pa kapav grav sa kantite la. Pa neseser. Konbien dimoun pe koze riye? Taler letan li al fer tes, sink larter bouse. Enn sel kout sa. Li ti pe riye kelke zer de sela. Donk, pran li bien, ser frer, kan imam fer Allahu Akbar, li pe donn nou instriksion pou koumans namaz. Li pa'nn fer nou takbir. Si net sa, kan li lir Souratul Fatiha dan Zohar, Asar, ki nou ti pou fer? To pa lir? Be imam pe lir pou mwa. Kot imam pe lir pou twa? Imam pe lir pou kisannla? Pou li. Donk sa, kouma nou dir, ser frer, se enn lexanp pou montre nou enn pilie. Parmi bann pilie swalat, se kwa? Se Daroud Ibrahim. Pena enn dimoun lor sa later la ki li fer ninport ki namaz, faraz, sunna, nafil, exsepte avan li fer salam ki li oblize lir Daroud Ibrahim. Kan nou lir Daroud Ibrahim, ki nou dir? Kama sallayta ala Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim. Kouma to finn anvway lape lor Ibrahim alayhis salam, kouma to finn anvway benediksion lor Ibrahim alayhis salam, koumsa mem anvway lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pe pran Ibrahim alayhis salam avan pou amenn li kom enn konparezon. Parski li, dan so lepok, ser frer, ser, se limem ki finn amenn sa à la tête de l'unicité d'Allah. E kom lexanp pou nou termine, se kwa? Se dan dernie bout ki nou tande. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-mawt. Eski zot ti prezan kan lamor finn prezant devan Yaqub alayhis salam? Yaqub alayhis salam, se kisannla? Se tizanfan Ibrahim alayhis salam. Get kouma li vini la, parski ena kat zenerasion profet devan nou la. Ou gagn Ibrahim alayhis salam, li gagn de garson, Ismail, Ishaq. Depi Ishaq, ou gagn Yaqub alayhis salam, depi Yaqub alayhis salam, ou gagn Youssouf alayhis salam. Ou gagn kat zenerasion profet la. Donk, si tizanfan la pe azir koumsa, kone so papa ti plis ki li, kone so dada ti ankor plis ki li. Kone tank nou desann, konesans diminie sa. Pran depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa kantite konesans ki ti ena dan so lepok la. 100 bann ane apre ki'nn ariv konesans la. 200 bann ane apre, 300 bann. Azordi nou trouv get sa, mo pe aprann. Konpare ar bann ki ti avan nou. Lapousier nou pa vini la. Lapousier nou pa vini. Parski tan koste avek zour Qiyama, lakonesans ki arive, lakonesans anleve sa. Nou pa pe koz lor lapratik la, hein? Se pou sa ki Imam al-Zahabi, rahimahullah, bann ki finn vinn dan anviron lor bann lane 600 Hijri, get dan so lepok. E parmi bann kiksoz ki li koni, Imam al-Zahabi, limem ki finn amenn le liv Sir I'lam an-Nubala. Sa liv la, li rakont ou bann sir, sir vedir lavi, sira. I'lam, i'lam vedir bann gran personaz. An-Nubala, nob. Ki li'nn fer sa dimoun la? Pran depi bann sahaba pou vinn ziska so lepok. Tou dimoun ki'nn vini, ki'nn tini sa din la, li rakont zot tou so lavi. Li rakont zot lavi. Vedir li'nn al rode, li'nn al fouye, li'nn amenn tou. Enn volim sa groser la, li anviron 21 volim liv la. Al konpran ki li'nn amenn ver nou. Dan so lepok, sa savan la, li dir koumsa, dan konesans ki inn vinn dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tigit inn vinn ver nou. Dan so lepok la, dan so tigit koumsa la. Li dir dan tigit ki'nn vinn ver nou, tigit dimoun interes pou konn li. Dan sa tigit dimoun ki interes pou konn li la, tigit dimoun resi konpran li. Dan sa tigit dimoun ki konpran li la, tigit dimoun ki met li an pratik. Dan so lepok li pe koz sa la. Li dir, konpare depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou vinn ziska so lepok, tigit konesans inn vinn ver nou. Dan sa tigit konesans ki vinn ver nou la, tigit dimoun ki interes pou konn li. Dan sa tigit dimoun ki resi rod konn li la, tigit dimoun ki resi konpran li. Dan sa tigit dimoun ki konpran li la, tigit dimoun ki met li an pratik. Dan so lepok li'nn koz sa. Azordi, azordi, ser frer, ser, li sifi nou get nou tarawi. Nou get nou tarawi. Nou tou parey la, hein? Letan imam inn lir enn rakat, de rakat, 20 minit, ki'nn ariv mo figir? La ki ou fer, ou kone, parski lot imam la, li dernie, nou bizin tini. Si lot imam la pa lir tou la, ou ta war li kapav gagn problem tou la, hein? Mo'nn sort lwin, mo'nn vini, mo'nn gagn parking lor lalinn zonn, ou pa fer li lir. Parski ou kone, ena dimoun vinn akoz imam tou aster, nepli vinn akoz Allah. Nou dir li, li koumsa, se enn verite. Me selman dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot dir, apre tarawi, si nou pa prese pou al lakaz, nou kapav rat sehri. Al konpran ki ler termine alor. Apre tarawi, si nou pa prese pou al lakaz, nou kapav rat sehri. Ki ler linn fini alor? Ki ler linn fini? Pa nou, nou qiyam ki pou koumans 3 zer la, la, hein? Pa sa, sa. Parski letan pou pran dipin, ou pou trouv li pran enn sak dipin, li pou ale, aster letan li pas avek ti karat sehri dan so qiyam. To'nn bliye, to fek koumanse 4 er dimatin. Laba, linn koumans depi apre Esha. Li al terminn kot sa? Li al terminn pre ar ler sehri. Ser frer, pa enn nwit, lamwatie nwit si nou al met sa. Kone kouma se problem ou gagne? Dan tigit konesans ki nou vinn avek nou la, tigit nou met an pratik ladan nou. Dan sa tigit ki mo pe met an pratik la, mo'nn trouv mwa enn alim, mo'nn trouv mwa enn moufti, mo'nn trouv mwa molvi, mo'nn trouv mwa sheikh. Get kot inn ariv mwa azordi. Azordi mo otoproklam bann tit ki ena lor momem. Letan get aksion, mwin zero. Donk sa kan nou get li, ser frer, si ti zanfan koumsa, Yakoub alayhis salam, mazinn ou so papa kouma ti ete alor. Si papa la kouma dada la kouma ti ete. Ti zanfan la ki dir, li lor lili lamor. Li lor lili lamor. Esey vizionn ou bann dernie will ki ou ena kan ou lor lili lamor. Ki ou dir bann zanfan? Pa lage, hein? Zour Id kontign zwenn parey. Hein? Gard mama, papa, zot, sa nou pou dir. Ki nou pou dir? Ki fikal nou pou gagne? Fikal, tansion dan dounia zot lage, me get li ki li dir. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Mo lor lili lamor la, apre mwa ki zot pou adore? Ki to pe gagn traka ki nou pou adore apre to lamor? Wi, tansion zot tom dan shirk. Eski mo ena sa fikar la, ki demin tansion mo ferm lizie, mo zanfan tom dan shirk? Mo ena sa gagn sa traka la, ser frer? Kan Ibrahim alayhis salam pe dir, رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. O Allah, fer mwa ek mo desandan vinn bann ki ferm lor zot swalat. واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Protez mwa ek mo bann zanfan pou nou pa ador idol. O Ibrahim, to pe kraz idol. To kan to pou al ador idol? Ki kalite zot pa ti santi zot an sekirite? Si demin zot pa la, ki kapav ariv zot zanfan? Ser frer, eski mo ena frayer la zordi? La, dan Ramadan, konbien dua mo'nn fer pou mo bann zanfan? Ki mo'nn demande, ki mo'nn demande? Mo'nn demann zot lasante, zot rezilta, travay, zot demann. Pou lekout, sitan pa pe kone ki pou demande, ha. Pe dimann pou so garson gagn demann. Al konpran kot inn arive. Dir li pe demande mem, me selman pou dir, "O Allah, fer mo garson res sink fwa namaz par zour." Pa resi dir. Fer li resi vinn paka lor so namaz. Fer li gagn sis inite dan namaz. Sis inite dan namaz. Fer li gagn trwa A dan so roza, dan so ibadat. Mo pa resi demande, ser frer. Mo le trwa A zis rekonet par Cambridge. Mo le sis inite rekonet par Cambridge. Ou kone lironi se kwa? Bann zelev liniversite pou dakor ar mwa la. Get kouma bet nou. Malgre ki sertifika, pou al travay, pou al la, la. Zour ki fer seremoni donn sertifika, ou kone donn ou enn papie A4 blan vid sa? Sa papie ki ou dire swadizan ou met enn sapo lor ou latet, monte, donn lame an linz nwar la. Ou kone papie A4 vid sa? Tou kontan. Vre sertifika la pa donn ou la. Ou pou desann la, pran sa ou la, parski bizin met sa dan panie, al met sa lot kote, parski lot kan pou monte repran sa papie la. Nou sa trouv dan din, ena bann travay koumsa. Pou sa to pe lager la. Zanfan la gagne, alhamdulillah. Me tansion, samem dernie sertifika ki linn gagne, parski to pa ti gagn traka, atansion to zanfan aret ador Allah apre to lamor. Sa traka la, zame to'nn gagne. To'nn gagn traka zis to bizin pey 600 roupi pou li met enn linz nwar. Me kan linz blan vinn lor li, tro tar lerla. Kan so kafann vinn lor li, pou tro tar. Ser frer, ser, kan nou bien nou ti get dua ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "اللهم إني أسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم." O Allah, mo demann twa tou bann dibien ki to serviter, to profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vinn demann twa, vedir tou, ki li swa dan dunya, dan axirat, me sa ki apel dibien. "وأعوذ بك من شر ما أعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم." E mo sers proteksion avek twa de tou bann dimal ki to serviter e profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn sers proteksion avek twa. Vedir de la, tou sa ki apel linn demande, linn sers proteksion, vinn dan sa de fraz la. Kouma nou ti dir, ser frer, ser, se enn long dua. Trwaziem parti ki vini dan sa dua la, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, "اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل." Parey, de fraz. De fraz. Premie la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pe ansegn nou pou dir, "اللهم", o Allah, "إني أسألك", sertennman mwa, mo pe demann twa. Touletan kan ena "in", vedir met lanfaz. "إني أسألك", ki mo pe demann twa? "الجنة". O Allah, mo pe demann twa to jannat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan dir nou, kan to demande, demann Allah Al-Firdaus. Al-Firdaus, jannat ena 100 daraja. Apartir 50em monte ziska 100, apel sa Al-Firdaus. Jannat ena 100 daraja, li monte. Apartir 50em al ziska 100, apel sa Al-Firdaus. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan to demande, fer ta'zim to dua. Vedir demann boukou twa, pa enn problem sa. Demande twa. Kan to ena pou demann axirat, demann Allah Firdaus la direkteman. "اللهم إني أسألك الجنة", answit, get presizion la kouma vini aster. "وما قرب إليها". "وما". "Ma", dan langaz arab, li vinn lor plizier signifikasion. Ou kapav servi li kom negasion. Oubien ou kapav servi li kom sa ki nou apel ismul mawsoul, vedir selwi, oubien sel. E isi, se sa signifikasion la ki ena. "وما قرب إليها". Mo demann twa jannat e se oubien sel ki rapros avek li. Depi ki kiksoz, "من قول أو عمل". Ki li swa par parol, ki li swa par aksion. Parey, premie kiksoz ki atir nou latansion lor qawl avek amal, toulede pena alif lam. Lefe ki pena alif lam, li indefini. Vedir ninport ki parol ki si mo dir li, si enn dimoun dir li, "O Allah, to rapros li ek jannat", fer mwa dir sa parol la alor. Koumsa ki ete sa dua la, la. Vedir si ena enn parol, "O Allah, twa to kone twa." Nou, nou la pou zis pous tou, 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 tou. Me twa to kone twa, enn parol ki kan dir sa la, ou dir koste ek jannat. Fer mwa resi dir li alor. Deziem kiksoz, aksion. Kone kouma nou dir, alhamdulillah, kan enn dimoun fer enn bonn aksion, Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek li. Me selman lakel bonn aksion ki Allah pou pli satisfe avek li, sa personn pa pou kone. Personn pa pou kone. Demin, ou kapav trouv bann moktaki finn koumanse, ou donn zot dine koumsa, ou dir, wi, Allah rekonpans ou. Me selman demin, ou kapav pe sorti, enn dimoun, ou ena aste enn roti, ou donn li. Enn, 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 enn. Allah kapav vinn satisfe avek sa, lakoz sa enn roti la, linn pardonn ou tou. Sa ki dan lepase, sa ki vini dan lefitir tou. Enn roti. Isi, pandan 10 nwit, ou'nn donn tou moutakif manze. Sa prostitie la, li pas kot enn pwi delo, li donn kisannla bwar? Enn haji? Li donn kisannla bwar la, mousalli? Kisannla ki li donn bwar? Enn lisien. Pa mem enn dimoun. Li donn enn lisien bwar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek li, pardonn li e pou met li dan Jannah. Enn lisien. Kapav sa mem madam, letan nou get li an premie, sa so lavi to pa kone kouma ete, ki bon to panse? Get sa enn bon ki al fer la. Get sa enn bon aksion ki al fer la, ser frer. Get sa ki amenn li kom rekonpans. Donk, se pou sa ki nou pa kone dan nou bann bon aksion ki nou fer, lakel ki amenn satisfaksion Allah. Se pou sa nou dir li, "Wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal." Wala, gete, ki aksion, mo pa kone mwa, hein? Me selman, omwin, fer mwa fer aksion la, mo net rapros avek li. Parey kouma parol. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Wa innal abda la yatakallama bi kalimatin la yubali fi." Enn serviter, li dir enn mo, enn mo, enn mo, enn sel mo, bi kalima. Pa mem enn fraz, pa mem enn, non, non, enn mo, enn mo. Min ridwanillah. Allah subhanahu wa ta'ala satisfe ek sa mo la. Yuktabu alayhi ridwan ila yawm al-qiyamah. Dimoun la, li mor, bann anz kontign ekrir lor so kont, Allah inn satisfe avek twa, Allah inn satisfe avek twa. Ziska zour qiyama, bann la kontign ekrir. Ki linn dir sa dimoun la? Linn fer enn kozri? Ki linn fer enn khoutba? Enn mo inn al sot dan so labous. Li pa mem kone sa mo la inn sot dan so labous. La yubali fihi. Li pa mem kone. Me selman sa mo la ki inn amene, inn amenn satisfaksion Allah. Wi, pou nou, nou pa kone, me Allah kone li, wi, non? Allah kone li. Allah kone li. Wa innal abda la yatakallama bi kalimatin la yubali fi. E enn serviter, li dir enn mo, enn mo, li pa mem pran kont. Min sakhatillah, depi koler Allah, fa yuktabu alayhi sakht ila yawmil qiyamah. Ekrir koler Allah lor li ziska zour kiyamat. Li pa mem kone linn dir sa, sa parol la. Sitan Allah ena koler kan linn dir sa enn mo la, enn mo la. Ekrir koler Allah lor li ziska zour kiyama. Ki kalite sa enn mo la grav alor? Nou pa kone enn mo ki kapav fer. Dan lot hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e enn serviter kapav dir enn mo, ki sa enn mo la fer li rant dan pli fon lanfer ki ena, lakoz enn mo ki linn dir. Sak parol ki sot dan nou labous, li grav, ser frer. Li grav. Donk, se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam isi ki li pe ansegn nou, dir bann parol pou ki Allah fer nou fer enn aksion ki rapros nou avek Jannah. E parey koumsa, mem si li demann Jannah, dan lot kote, li vinn proteksion kont lanfer. Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa a'udhu bika minan nar." O Allah, mo sers proteksion avek twa kont dife lanfer. "Wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal." Tou ki kapav rapros avek li, ki li swa par parol oubien par aksion. Ou kone tou pese amenn ver lanfer. Tou pese, labaz de din. Tou pese ena enn pinision dan kabar. Tou. Tou pese amenn ver lanfer. Me selman ou bann bon aksion ki ou fer lor later, li protez ou. Si dimoun la inn resi demann pardon, si li mem li pa'nn resi demann pardon, me apre sa, li'nn fer konbien bon aksion par lord Allah, sa vinn kom enn proteksion pou li. Hadis kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou, kan finn anter sa dimoun la, pinision kabar vinn kot so latet, so namaz dir, li ti pe fer mwa, pa koste li. Pinision kabar vinn kot so lipie, so roza vinn dir, li ti pe gard mwa, pa koste avek li. So sadaqa vinn dan so drwat. Vedir dimoun la, li ti pe al gagn pinision, wi, non? Me so bann bon aksion protez li. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, enn personn ki lir Soura Mulk apre Magrib ziska avan li al dormi. Vedir dan sa laps de tan la, li lir Soura Mulk. Kan finn met li dan so kabr, kan pinision kabar vinn avek li, Soura Mulk vini dir kouma, li ti pe lir mwa. Donk, dimoun la ti pe merite, wi, non, me sa ki par lord Allah protez li. Sa bon aksion ki li ti pe fer lor later. Donk, de baz, ser frer, ser, Tou pese ki enn dimoun fer ena so pinision. Me selman atraver so bonn aksion ki par lord Allah li gagn proteksion. Donk tou bann pese, me selman ena pese ladan, li rapros nou plis ankor li. Ena bann pese, sa ki nou apel bann kabair, bann gran pese. Kabir vedir gran, kabair li vinn o feminin pliriel, kabair, bann gran pese. E sa, de nos jours, alhamdulillah, nou gagn li, liv la an angle, parey kouma nou finn dir kelke minit de sela, enn liv, so nom mem Al-Kabair, ekrir par imam ki nou fek site, Imam Al-Zahabi. Parey, mem dimoun. Par Imam Al-Zahabi, rahimahullah, li ekrir enn liv ki apel Al-Kabair. Tou bann gran pese. Tou bann gran pese. Gran pese, se pa zis shirk, se pa zis lasorselri. Nou pran enn sel lexanp. Ou kapav trouv li drol, ser frer. Parmi bann gran pese ki enn dimoun merit pou li fer tawba depi sa, se ki si demin ou gagn 130 000, 140 000 roupi, 150 000 roupi dan ou lame, ou pa'nn al fer hajj, ou tom dan enn gran pese. Demin ou kas inn pare, ou ankor pe bizin marye ou garson, ou ankor pe bizin marye ou bint, ou ankor bizin aranz enn lasam, ou anvi sanz loto, ou pa'nn al fer hajj, kas inn fini pare, ou tom dan enn gran pese, bizin dimann Allah pardon pou sa. Konbien dimoun koumsa? Konbien inn met hajj, mo pou ale, ou kone, mo pa dir ou mo pa pou ale, mo ena enn bon lintansion, fer dua touzour. Me sinon, ou kone, garson pe aprann Langleter, mo al get li enn tigit. Be larenn inn fer dua pou twa, pou twa Langleter. Kifer zis hajj bizin fer dua pou twa? Letan ou get ka la, li'nn al Langleter, li'nn fer Paris, li'nn fer Guangzhou, tou, personn pa bizin fer dua pou li. Zis hajj bizin fer dua pou li ale. Kouma to fer hajj twa? Eski o fon de twa, to ena lintansion la, oubien to'nn fini fer lintansion la kan to gagn 58, 60 an, li al fer hajj, li al arete ar lavi la, non? Vedir to pe anvi zwir lavi. Dir fran. To kapav pe anbet insan, to kapav anbet Allah selman. Konbien frer, ser, zot kas inn fini pare? E ankor aster nou konn par lord Allah, sistem sit. Li vinn enn fasilite. Vedir li net pran dernie, deziem kou li pran premie. Kouma nou dir, leve poze la. Li net pran dernie, li gagn 50 000, li net pran premie, lor deziem sit la, li gagn ankor 50 000. 100 000, letan ou get mazor kouma li fini ariv so kas. Ki ou fer? Non, inshallah, pou pa get garson so graduation la, non. So graduation, to gagn tan ale. Hajj, to pankor ale. To pankor gagn sa traka la. Fer nou enn ti devwar, ser frer, al aste sa liv la. Oubien ou pou gagn li online, le liv Al-Kabair par Imam Al-Zahabi, tou bann gran pese. Ena anviron 70 pese ladan ki nou, nou trouv li fasil, nou trouv li leze. Me devan Allah, se bann aksion bien, bien grav. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li ansegn nou pou sers proteksion kont bann aksion parey. Kan li montre nou pou dir, "وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل." Ki li swa par aksion oubien par parol, fer an sort ki mo pa tom ladan, afin ki mo pa rapros plis avek lanfer. Sa, sete dua ki avek nou. Ek demin, inshallah, nou pran dernie parti de sa long dua la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.